Welcome back to the YouTube channel Malawi and the Cameras. Tibanga banje kuti pamene pali pali nkhani ziwiri. Amaiko usi awathamangitsa ku Capitol Hill nkhani kuti banje kuti pali trending news pali picture imene ikuyenda kwambiri imene ili kumbuyo kwangayi. Yes, imene yasayinidwa ndi Madam Colleen Zamba. Kodi nkhani imeneyi ikuti bwanji Maiko usi amuthamangitsa kuti basi ku cabinet basi ndiyeno chimene mungadziwe. I think anthu amene amatipanga follow up kwambiri kuyambira kalekale amadziwa chinthu chimodzi chokhudzana ndi Malawi Cameras. Ifeyo makamaka sitimathamanga kwambiri kupanga kufalitsa news imene sitinayipange verify. Chimene chicho ndo mudziwe chimene chocho. Olo nkhani zitakoma cha mtundu wanji. Olo nkhani zitakhala kuti anthu asapota mtundu wanji. Koma ifeyo timayima nganganga timafuna tipange verify information ina iliyonse kuti iyi yachoka pati yayenda pati mpaka nokafika pamapeto. Mukumbukira ino nthawi imene kunamveka zoti yayi chakwera omwalira chakwera watere. Ndi Malawi Camera yake imene inabwera mkanena kuti akuluakulu ndi rumors amenewo. News imene sili verified. And the following day pamene pameza kuti munthu yaro ali ku Blantyre. Then tinalongosolasa zimene matrix amene sometimes anthu andali komanso ma business imene amapanga imene yamachita kuti reverse programming kufuna kungosokoneza anthu. Anyway, nde iyo nkhani ina. Nde nkhani ya Maiko usi kuti bwanji. Nkhani ya Maiko usi, yes, yalembedwa choncho bwinobwino. Komano completely nkhani imene iyi ndithu sili verified. How do we know that? Timadziwa bwanji information ngati imene yoyo. Choyambirira zinthu zokhuza ndi boma, report lililonse lokhuza ndi boma, mukapita pa Facebook page mukalipeza pa Malawi government. Pa Facebook page tone pa Facebook pali page ya boma la Malawi special. And boma page imeneyo indika chongi ka blue tick kumapero wake. Anamba to Malawi government nkulemba nkuika ka blue tick. And kamene kama asinza kuti iyi page ndi legit. Osati wina aliyese ata you understand? That means even wina aliyese mutaweza kuti mbange search kuti Trump tingolekeza Donald Trump kapena Obama mupeza mapeji ambiri a Obama. Kamano ngati simupeza ka blue tick ndoti si original imene, just a fake. Ndeno nkhani zonse zokhudzana ndi government boma la Malawi ndithu timapeza kuti timazipeza pamene pa page imene iyi. Nde tinapita kapanga cheki kulibe uthenga umene. Yeah, uthenga umene kulibe. Completely kulibe. That means it has been forged. Wina waka wangopanga type pa ndikurani ndikuulutsa kuti zibebe kwambiri. Koma no ifeyo sitingakhale pano sitingabwere pano kukuzana kuti yayi basa amuchosa umbono wake ndu ayi. This is a fake news. Komanso takuphunzitsanisoni njira imene mungapange verify mapost enieni uthenga weniweni waboma amene amaufalitsa akafuna kufalitsa, right? Nde kunamveka kuti ayi wawa chifukwa amapereka sensitive chanchani information yokhudzana ndi boma kuphedwa kwa chilima chani ndi yo basi nde pakana komano unfortunately anthu ena akhulurana athukhulupirira kuti mankhali ndiona aditu komano nkhani isiona nditu. Ndiyebe at least ndoti apa tiyambe tsopano nkhani ina imene ili ku tenda mavyete. Okay, tieni tulowe tsopano awale tingo kwamba nkhani yokhuzana ndi ku Gaza, right? Kuti tisatalekise kwambiri.
Netanyahu akambirana ndi South Sudan kuti anthu amene atsala ku Gaza, anthu okwana 2 million akuti awapititse ku South Sudan azikakhala kumene koko. Like, really seriously, pena pake zikugwira. Why ati foti kumeneko amamvana ziyankhulo fa ku South Sudan amayankhulanso Arabic, ndikuti ati akatumiza umene koko ndikuti akakhala ngati zabwinobwino. Really, anthu awachotse ku continent ina imeneli ku Middle East, achotse ku Palestine, ku Middle East, achotse mna apititse ku Africa, ku South Sudan kumene kuliso mavuto songati ukoso, kumene sikuli nkhondo songati ukoso, awoti azikakhala kuti azikakhala kumene koko. Iwowa afuna malo aja kugaza kuti basi atenge kumene koko ndithu basi kukuseko kukhale apange expand, oloba apangakati approve kuti afuna seseko kose kana kwa Israeli izipanga control. Ndi kwa pakatali pano sitinamve yankho lenileni lochokera ku South Sudan kuti deal yawo ikuyenda bwanji, koma zinthuzo zili zoti zikuyenda, like it's in process. Akuyambirana Netanyahu wayankhula kunena kuti ati imeneyi actually ndi zabwino kwa anthu 2 million amene ali ku Palestine kuti apite ku South Sudan. Anyway, anawuzakonso Libya, anawuzakonso Egypt, anawuzakonso Jordan kuti awatenge kuti azikakhala kumene koko. Ndi mayiko amene wanakana ife sitingapanga zimenezo. Why? Chibwanji tatenga athu ngati alibe kokhala iwo mdziko lawo akhale kuti akhale komweko. Ndi Netanyahu afuna kuti basa achokere anthu ati basi kose kungokhala kusanduko ku Israeli. Ndi anyway, sitikudziwa zoti zingachitika nchani, komabe tikayang'ananso kumbali inaso ku South Sudan kumene kuku president amene ndo wopusa kwambiri chifukwa ali ndi ma travel ban ku USA, right? Kuti anthu ake sangamapita ku USA chifukwa cha nkhondo chanchane. Ndi akumavomera zinthu zina zopusa chofuna favor kuti akondeledwe. For example, panopa mukudziwa kuti nthawi zitana amasula zigawenga ku America, ndi zigawenga zimene zozo amazipanga deport. Ndi anazipitisa ku Lesotho, should be Lesotho, yeah. And anthu kwa kinso ati kuja ndikuti should be Lesotho, right? Yeah, maybe. Ndi Swaziland. Okay, something I just mundi banga correct mu comment section kuti ndikutiko. Anabwesa iyo ziganga zija kuzibwesa mene kuchako iyo nkuvomera. Fumu ije nkuvomera kumene kokoyo kuti basi bweretsani zimene zizabweretsena amene wawa. Zinzake zokhaso kuzopepera. Ndiyano anthu dziko limene linalandira ma backlashes, dziko limene ama Africans analinena kuti iwe ungalola bwanji dziko lako kubweza zigawenga zochokera ku America zimene Trump wazithamangisa. You understand? Zochokera mayiko ena. Ndi uyuyu president wa South Sudan anavomera kumuza Trump kuti it's fine zigawengazo mukazithamangisa mukazipanga deport mutazibwesa ku dziko langa. Chifukwa ndi foti ariyo lenga chake afuna favor kuti anchosere ma sanctions ena ma travel bans mabani ena opita ku America anthu sapita ku America. Ndi afuna favor ameneyo. Ndi iziso za Netanyahu ndi wawa South Sudan zili likely atakuvomera chifukwa cha uchitsiro omwe atakuvomera kuti mwina make anthu aku Palestine 2 million kuti apite kumene kuku azikakhala ku South Sudan. Komabe still anthu aku Palestine akukana kuti ife sitingachoke, iyi ni nthaka yathu. Anyway, mwapang'ono chabe tingokuza napo pano kuona kuti nakambaso mobwelezaso komatu I think ndingoyikaso mu picture inake yabwinobwino. Okay, mu 1948, right? Mu 1948 ndimene dziko la Israeli linapangidwa sopano kumene kuko. Kumano linapangidwa bwanji kuti kumene kuko kunalibe kwa anthu, tikuti kumene kunali anthu ndithu. Anthu amene wawa amene amachidwa ndi ma Palestinians kunali ngati dziko kumene ngati dziko la Palestine, kunali passport yake, kunali ndalama yake, kunali chilichonse ngati dziko ndithu bwinobwino. Iwo atabwera
amachoka maiko siyana right, maiko siyana atabwera ndikusonkhana anapasa malo kumene kuku, atapasa malo kumene kuku kenako iwaja nkuona kuti yayi muyang'ane mu Baibulo, muyang'ane mu Korani, mupeza kuti ife ndife anthu olonjezedwa, anthu okondedwa, anthu osankhidwa. Mulungu anatilonjeza malowa ndi anowa, nde anthu niyo mune kunoku mutani muchoke. Nkwamba kurani nkwamba kwapha anthu amene anapeza kumene kwacha, anthu amene anapeza kumene kwachawo mtundu wake ndi wa Chiarabu aluya, koma sikuti ndi Asilamu onse, ena ndi Ayuda kumene, ena ndi Akhristu, ena ndi Asilamu amene ali kumene kuko ndi anafuna kuti wosa achose. That's why mumva zoti aphunzitsa chalichi atayira foti ndi mtundu wa anthu, sikuti ndi nkhani yoti yachipembedzo yako ndi mtundu wa anthu, ndafuna ausese mtundu onsewo. Sona pa afika no pa mapetopero kuti pasa anthu 2 million okha, afuna wasesa onsewo, awaphe onsewo, kenako atenge malo aja. I don't know kuti anthu amaganiza bwanji, like really kuwapha zinzano chifukwa chofuna malo. Mukhala pa dziko lapansi mungakhale zaka 200 pa dziko lapansi, mungakhale zaka 200 pa dziko lapansi or 300 kuti pa mukamuphe mzanu pakana mzanu akhale uvutika pa dziko lapansi pa tikungodutsa pano, tikungodutsa. Amene anthu azigogo athu azigogo ali kuti pano namwalira kale ali manda panopa. Ena anthu awiya anakhapana chifukwa cha malo, ficho limbirana malo, ukhapana nkuphana malo osapezanso nkumwaliraso. Like I don't know why tumapanga fight. Why fighting? Why? For what? At the end of the day, kumapeto kwake mzangu zindika zote it's just nonsense. Dziko is just temporary. They actually this is it. It can happen. Kwina kuli wasa zikuzochitika. Yeah. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.